Oke teman-teman, balik lagi di Prankis TV. It's time to fun. Oke, di video kali ini saya mau bikin video unboxing ya. Unboxing flash disk SanDisk ya, yang 32 GB di Shopee. Ya, jika kalian belum subscribe channel YouTube Prankis TV, kalian bisa subscribe tombol di bawah. Ya, nanti biar kalian bisa tahu video-video selanjutnya dari Prankis TV ya. Ya, kita buka aja langsung ya paketannya. Panas banget. Ya, ini pengirimnya dari SanDisk Official ya, langsung. Dan ini asalnya dari kota Jakarta Barat. Beratnya 15 gram. Ini saya belinya COD ya. Ini ada tulisannya COD. Ya, kita langsung buka aja. Panas banget ya. Ngeret. Ya seperti ini ya. Ini produknya SanDisk. Ini 32 GB ya. Dan ini ada logonya ini. Logo. Kalau ini original biasanya ada logo seperti ini sih. Dan ini nanti aku coba tes apakah benar isinya 32 GB di laptop atau enggak ya. Tapi bentuknya bagus nih, kecil, imut. Dan warnanya juga bagus, silver. Oke, kita langsung aja nonton kapasitasnya ya di laptop. Ini ada durable metal casing, kayak private file, private with SanDisk secure access. Pembungkusannya kayak gini ya guys. Oke, kita langsung ya. Jadi buat kalian yang mau pesen atau beli flash disk SanDisk 32 GB, kalian bukanya dari atas ya. Kan di sini ada tuh ya, tulis apa ya, kode buat gunting. Kalian buka gunting di situ, terus langsung kebuka seperti ini. Oke. Jadi tidak perlu buka dari bawah atau dari sini, nggak usah, buka dari atas saja. Ya, kita akan coba ya di laptop flash disk SanDisk ini ukurannya sama atau enggak, dan original atau enggak. Ya, ini flash disknya udah saya buka ya dari tempatnya ini. Dan ini bagus banget, ini imut, kecil, bawahnya juga bagus, bisa dibawa kemana aja. Kita coba aja, kita lihat kapasitas dari flash disk ini apakah 32 GB beneran atau tidak ya. Oke, kita langsung aja colokin. Nyolokinnya gampang banget ya. Kalau flash disk original biasanya masuknya paling gampang, nggak susah. Ya, ini udah masuk ya. Kita buka aja. Nih, ada datanya, data apa ini nggak tahu. Kita lihat kapasitasnya.
kapasitasnya 28,6 GB ya, jadi nggak sepenuhnya 32 GB. Mungkin telah terpakai di sini nih, SanDisk Secure Access dan SanDisk apa ini. Jadi hanya 28 GB,6 ya yang tersisa di flash disk SanDisk. Ini dari officialnya langsung 32 GB. Dan kalau original ini pasti ada kayak gini logo ininya. Dan semoga ini videonya bermanfaat buat kalian. Jika kalian mau beli flash disk SanDisk yang seperti saya, bisa cek di official SanDisk di Shopee ya. Tuh, cabutnya gampang. Ini COD dari SanDisk official, itu ada nomor teleponnya 08999 059994. Dan kalau kalian penasaran dengan harganya, itu harganya 64.000, diskon 10% dari yang 69.000. Dan ini ada ongkos kirimnya sekitar 21.000 ke alamat saya ya, alamat aku. Dan jika kalian punya voucher, kalian gunain aja vouchernya biar ongkirnya nggak terlalu mahal, atau bisa gratis ongkir. Oke, sekian video dari saya. See you the next video.